Shehe ena ayikapo mlomo pa nkhani yokhuzana ndi comment ya Imran Mtenje amene atuluka chipani cha DPP kupita ku chipani cha MCP. Ndi poyankhulapo amati Asilamu tonse, Asilamu tonse, Asilamu tonse ya kotero tu. Ndi mashehe enanso anzawonso, mashehe anzawo afuna kuti awalangizeko pang'ono chifukwa cha ma statement yawo. Ndi tikhale pompa tionere kuti malangizo ndoti yani. Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Choyambirira timuyamike Allah subhanahu tabaraka wa taala potipasa mpata umene tili nawo lero, umene anthu ena mu nthawi ino alibe mpata kuti atha kulankhula ngati mmene ndikulankhulira. Koma chifukwa choti Allah watipasa mpata umenewu, tikutha kutulusa mawu, tikutha kuona, alhamdulillah, timuyamike Allah subhanahu tabaraka wa taala. Mu nthawi ino ndimafuna ineyo ndipemphe ku Muslim Association kuzera mwa bwana wathu Sheikh Dinala Chabulika kunena kuti, bwana Dinala, inu ndi amene ife tikuziwa kunena kuti ndi amene muli pasogolo kukhalira mipando ya akuluakulu amene akuyang'anira chipembedzo chathu cha Chisilamu mdziko la Malawi. Choncho ngati tili ndi dandaulo pa chipembedzo chathu, tikuyenera kuti tikupezeni mutithandize. Choncho dandaulo langa mamawa pano likubwera kwa inu kuzera mu zina la Sheikh Imurani Mtenje amene anali ku chipani cha DPP. Pano chisankho chawo apanga kukalowa chipani cha Malawi Congress Party. Icho ndi chisankho chawo posatengera mtundu komanso mpingo umene wakuchokera. Zimenezo ufulu wa dziko la Malawi umapereka kwa nzika ina iliyonse ya dziko la Malawi. Koma dandaulo langa limene ndikubweretsa kwa inu, bwana Dinala, kuti dandaulo limeneli muliyang'ane, mulifufuze komanso mulikonze, kunena kwakuti andale athu dziko lino la Malawi akachoka malo amene ali ndi kupita malo ena, asamagwiritse ntchito zina la chipembedzo cha Chisilamu, chifukwa ife tikuziwa kunena kwakuti pakatuluka mawu onena kuti Asilamu onse, ndiye kuti mawu amenewo amachokera ku Muslim Association of Malawi kapena ku Kadiria Association of Malawi. Mawu amenewo akachokera m'mabungwe amenewo, timaziwa kunena kwakuti zinthuzo zikuyimira Asilamu onse amene ali mdziko la Malawi. Koma ngati ineyo pa ine pano, paine ndili pano ngati Abubakar Jafar, sindingayime pano kunena nkhani imene ineyo ikukhuza ine ndi kubanja kwanga, ndiye ndinene kuti zimenezo zikuyimira Amalawi wonse. Tikufuna khalidwe limenelo lichoke. Maka ife tikufuna muzuzule poyera, kwazuzula Shekhe Imurani Mtenje, chifukwa ife sitikuziwa kunena kuti anasankha Imurani Mtenje kuti aziyimirira Malawi wonse mdziko la Malawi ni ndani, nanga anasankhiridwa kuti, sitikuziziwa. Pachifukwa chimenechi ife Asilamu sitinatume Imurani Mtenje kuti akayambe ndale, ayi. Ndipo ife Amalawi tikakhala ndi uthenga wathu kuti tikufuna tipereke kuboma, tikuyenera kulunjika nawo ku Muslim Association of Malawi, ndipo inu kumtundako ndiye otilankhulira ife Amalawi komanso Asilamu. Choncho zoti akapita ku chipani ichi kumakanena kuti Asilamu onse onse, akutanthauza ni ndani? Ife chipembedzo cha Chisilamu ndi choyima paokha, sitipanga za ndale, koma sichikumulesa Msilamu kupanga nawo za ndale, ayi. Ndiye tikufuna muime poyera, Shekhe Dinala Chabulika, kunena kuti muliuze ziko kunena kuti zomwe anena Aimurani Mtenje ndi boza, komanso mwakakamiza Aimurani Mtenje kuti apepese kwa mtundu wa Malawi omwe ali Asilamu amene apekera boza, chifukwa Amalawi amene ali Asilamu sanatume Shekhe Imran Mtenje kuti achoke ku DPP akalowe ku MCP, kapena achoke ku MCP akalowe kuti, zimenezo ndi chisankho chawo ngati munthu, ngati Mmalawi, Mmalawiyo amene ali Msilamu. Choncho zimenezozo ndi chisankho chawo cha iwowo ndi banja lawo ndi mtundu wawo, koma osati Amalawi wonse ayi. Ili ndi pempho limene tikukana kunena kwakuti ife ngati Amalawi asatinamizire kuti tawatuma kuti anene kuti boma ndi limeneli. Amalawi okha akaona kuti boma ili likuyendesa bwino, wokha Amalawi azaona kunena kwakuti boma ili likuchita bwino, ili silikuchita bwino. Chisankho chili ndi Amalawi, koma osati apite ku Malawi Congress Party muzina lonena kwakuti Asilamu onse tikufuna pamenepo. Shehe, ife ngati Asilamu, ine ngati Msilamu, tikukupemphani mogwada kunena kuti auzeni Shekhe Imran Mtenje anene pa public kuwapepesa Asilamu amene ali ku Malawi kunena kwakuti analankhula chifukwa cha chisangalalo choti alandiridwa ku Malawi Congress Party, koma Asilamu sanawatume kuti anene zimenezo. Sitiziwa mtundu wachiyawo ngati anatuma, koma ife tikunena kumbali ya Chisilamu, sitinatume ife. Tikafuna kuti tinene uthenga wathu, tiulengezese, timazera ku Muslim Association of Malawi. Komanso timafuna kuti inu muzuzule khalidwe loyipa ili. Siyani ndale paokha komanso chipembedzo chiyende paokha. Sitikufuna zisokonezo mdziko la Malawi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.